murmure de l'obscurité. Je n'ai jamais peur des chats, même des plus sauvages, mais cette nuit, j'ai compris qu'il y a des choses dans l'obscurité qui ne devraient pas être nourries. Ça a commencé il y a une semaine, quand le vieux monsieur du coin m'a demandé de nourrir le chat noir errant du quartier pendant son absence. Chaque soir, le félin attendait sagement sur le seuil, son regard jaune brillant dans la pénombre, et je déposais sa gamelle sans crainte. Mais hier, alors que la pluie frappait les vitres, quelque chose a changé. Cette nuit-là, en ouvrant la porte, j'ai tout de suite senti que l'air était plus froid que d'habitude. Le chat n'était pas là, du moins pas comme d'habitude. À la place, une silhouette plus grande, trop raide pour un animal, se tenait immobile sous le porche. Pourtant, elle miaulait, ou du moins, elle essayait. Le son était faux, mécanique, comme un enregistrement passé à l'envers, et il résonnait dans mes os. Je me suis figé, la gamelle tremblant dans ma main, alors que la créature me fixait, ses yeux reflétant une lueur rougeâtre. Je me suis forcé à reculer, mais la chose a avancé d'un pas incertain, son miaulement s'étirant dans la nuit. Derrière moi, la porte claqua, et j'ai entendu la voix de ma grand-mère décédée, faible et lointaine, m'appeler par mon prénom. Il n'y avait jamais eu d'autre bruit que les miaulements, jamais d'autre présence que le chat, et pourtant, ce soir-là, toutes les voix que j'avais aimées semblaient se mêler à ce bourdonnement atroce. J'ai compris, trop tard, que ce qui était devant moi avait appris à imiter bien plus qu'un chat. Je n'ai jamais revu le chat noir, ni entendu ses miaulements rassurants. Mais chaque nuit, à la même heure, quelque chose gratte à ma porte, murmurant mon prénom avec la voix de ceux que j'ai perdus. Je n'ouvre plus, mais je sens que le seuil n'est plus une protection. J'attends, figé, en espérant que cette chose ne trouve jamais la bonne voie pour que je cède.